A pustis de prus de unu mese de pasu su Cussizu regionale s'at a riunire martis chi benit a lu detzìdere sa cunferèntzia de sos capugrupu suta sa presidèntzia de Piero Comandini. Intre sos puntos de discùtere sa proposta de leze pro s'acabu de sa vida chi definit proceduras e tempos pro garantire s'assistèntzia sanitària regionale a su suicìdiu chin assistèntzia mèdica. Su provedimentu zai discùtiu in commissione fit postu a banda ca bi fit s'apretu de sa leze de assestamentu de bilànciu e sa leze pro azudare sos allevadores corfios dae s'emergèntzia de sa dermatite bovina. Un'àteru tema pertocat s'Istatutu ispeciale. Pro cras est convocada sa cummissione ispeciale presèdia dae Comandini pro definire s'òrdine de sos traballos in mèritu a sa proposta cumpartia pro iscrìvere una leze istatutària. S'obietivu est de sejare àmbitos e setores chi ant bisonzu de s'adotzione de sas normas de atuatzione de s'Istatutu ispeciale. Semper cras sa Commissione Bilànciu at a dare su parre finantziàriu a sa proposta de leze de su cussizeri de su Partiu Democràticu Salvatore Corrias, chi introduit dispositziones pro s'atuatzione de su cumpartu ùnicu de cuntratatzione culletiva de sa Regione e de sos entes locales. Su testu, cumpartiu dae Giunta e Cussizu, a pustis de su passàgiu in sas tres commissione, at a torrare a sa commissione cumpetente isetande su parre de su CAL e si totu andat bene su provedimentu at intrare in àula a ùrtimos de capidanne. Unu bete progetu eòlicu in mare a largu de sa costa nord-ocidentale de Sardigna in Capo Caccia in territòriu de S'Alighera. Chimbantabator palas eòlicas in bintisete prataformas gallegiantes pro una potèntzia de milletrechentochimbanta megawatt in totu, in un'àrea marina de trechentosotantaduos chilòmetros cuadrados, chi previdin interventos importantes in terra puru in sos territòrios de S'Alighera, Tàtari e Portu Turre. Su Comune de S'Alighera, sos comitados e sos tzitadinos sunu contràrios a su progetu e sunu apessamentados pro s'impatu ambientale, paesagìsticu e turìsticu. In meda sunu cuncordes nande chi sos profetos pro sa Sardigna dian esser pacos mentras su territòriu diat pacare unu prètziu tropu artu. Est diventadu unu casu polìticu su chi est capitadu in s'iscola de Ruga Meilogu in Casteddu, ue sas dies coladas tres pitbull che li sun andados a supra a una dipendente de s'istitutu in sa corte de s'iscola. Su mere de sos animales est unu chi istat abusivu in s'ex domo de su custode in intro de su cumplessu iscolàsticu. Podiat capitare una tragèdia e pro cussu custa istòria de emergèntzia sociale eris est aprodada in Cussizu Comunale chin un'interrogatzione de sa cussizera de Fratelli d'Italia Stefania Loi. Sas fortzas de s'òrdine ch'an jutu sos animales a unu canile, ma abarrat su problema de sa presèntzia abusiva in unu fràbicu pùblicu. Su 'e s'iscola in Ruga Meilogu però no est s'ùnicu casu. Su Comune b'est traballande dae unos cantos meses, nat s'assessora de s'iscola de sa Giunta Zedda, pro ischire cantos sunt sos casos ue est pretzisu chi intren sos servìtzios sociales. Sos sòtzios e produtores privados ant cumintzadu a conferire s'àchina a sa cantina de su Vermentinu de Monti dae su dechenobe de agustu e ant a sighire pro un'àtera chida. Sa cantina prus manna de sa produtzione de su Vermentinu, DOCG, est pronta e est traballende pro resessire a cuntentare unu mercadu, mescamente cussu de su binu biancu, in crèschida. Tres milliones de ampullas a s'annu chi andant a su mercadu italianu e europeu. Su binu produidu cust'annu in sa cantina de Monti promitit bene meda. Chin trechentochimbanta sòtzios in su territòriu, aziendas in Terranova, Òschiri, Berchidda, Monti, arribande a Tèmpiu e a San Teodoro, sa cantina at a tancare sa binnenna duamiza e bintichimbe e at a festare sos setant'annos de atividade in su duamiza e bintises. Murradores sena làcanas e ambasciadores de Sardigna in s'Istria islovena, ue s'addòbiant limbas e culturas de sa Mitteleuropa. Sos murradores sardos sunt in pessu torrados dae Pregara, una bidda islovena a làcana chin sa Croàtzia, ue ant picadu parte a Murramondo, addòbiu internatzionale de murra. Una delegatzione atzuda, chimbe cropas, chi at afrontadu jocadores arribados dae totu su bacinu de su Mediterràneu, ue su jocu identitàriu est galu praticadu e vìviu. Sos nùmeros los an abochinados in sardu e in àteros limbazos che a su catalanu, su friulanu, su cossu, su frantzesu, s'aragonesu. E intre sos duchentosbinti cuncurrentes una cropa sarda, Ubaldo Serra de Bilartzi e Gianni Boi de Tertenia, est arribbada tertza a pustis de sos valdostanos e de sos rapresentantes de sa Contea de Nitza chi ant bintu s'annu passadu puru in Catalogna. Cuntentos sos organizadores de sa trasferta istriana chi ant partecipadu a su campionadu sardu puru fatu a primos de agustu in Urtzullè.